Kurumirira ciiko cia ngungumiri hithukite kwa ihinda ria ciumia nini hituku. Riu honge itiganite na ithiete na mbere kuruta mendekithie kuri thirikari hari kugeria kuhurana na ngungumia ino. Kanju ya makanitha NCCK ruhonge rwa South Rift matongoretio na Muikariri gitwao Ernest Ng'eno maugite ihinda ni ikinyu riu thirikari kwanirira king'uki gikite ugwati wa bururi na ari kuruta mweke wa kuhurana nakio. Corruption is a cancer that has spread in our nation and is progressively killing all of us. We especially took note of the warning in the Bible given in Proverbs chapter 13 verse 23. NCCK hau kabere ni yendekithitie kuheana mwaka umwe kuri aria maungumitie indo cia mwingi gucokia niguo moherwo. Undu uyu makiuga ndwagiriire kuhuthirwo na njira njuru noguo hena bata wa kuiga mitaratara ya kuhurana na ngungumia no kaimana. If the responsible state organs fail to take speedy action, viable and punitive action on corruption, Kenyans will in a short while snap out of their stupor and stage a revolution of an unimaginable proportion and consequences. Magithiaga na mbere murugamiri wa atumia kaunti-ini ya Narok Soipantuya niathingatite President Kenyatta gutongoria bara ino ya ungumania, akiuga gikorwo gutiri undu gwikwo aya kuririkanagwo na ungumania uria wihiriirie ari wabici-ini. Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wake William Ruto, please, we need to rein in on corrupt cartels kwa sababu wanaumiza nchi yetu. Corruption is bleeding Kenya to death. Mwena wake mubunge wa guthukio David Sanko korotete ruhonge rwa magoti bururi-ini, akiuga ni maremetwo kuharia maiyete mbeca cia muingi na thengia wa gukorwo na uira muiganu. Nyinyi ndio mmekuwa cartels ya kuiba kila kitu. Nyinyi ndio mmekuwa cartels ya kuachilia hao wezi. Tunawaletea kwa sababu sheria imewapatia hiyo jukumu la kuwahukumu. Girifuatara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.